Николай Алексеевич Габышев, Алагыйга. Күні бұға қар түсті. Киеһенің қойуына мұғақ былыт, чараған, қаллан қараңа көйоқ жәнкер мұнда тұгар, қотығу саддаңа кубағай толбондыры жіримнеға ойнатылар. Алагый кең туындаратын бөхөнәк қарын оймон, бир нарта ытта жон тусарға түһәнеһәлләр. Ыттар күні бұға қойуу қары кеһен сылаян, атыра қарата алыңна халлар. Беречі тәрі сәне еләқтік түспәқалир. Чарас таба сағыннақтақ, тұс әтір бәстәқ, суптуғыр тұғыт бергәлі, қатыңыр сар тегіл әбәнке, нарты дұғадыттан тұтуған сүйрен қаман, бажаралыр ыттарын салаян үйегілір. Күрх, күрх, патфу, патфу, хей, күрх. Ухун сагыннякта курумулак сүйүгөр кыл сулуста корогор Будёновка бергелек үрдүк бекегер уңакта төрөл кии нартаттан рагынан каалан агылы агылы хаман содаяр. Кинилери тула ийита сагата билибет кең менен туундара. Тыалы суук болан эйби курдук чумпу. Нартаттан каалан хер кии токтон кагыдата. Кумма токтора күт. Сылаян сагата аны таксыбат. Кумма истибете. Кумма Тохто ден саты кеге өтүлүктө кылыкнен уохон каккылы тутту тутту өссө өгүлөтө. Кумма жайстан кеннен кайхан көрдө тарырын баттан ыттарын токтоттум. Ыттар сороктуруп сүтүн сороктура каргы көксүлөрүнөн тейен тылдырын салыбыратан дириң-дириңдик тыынан сурдурга асыттылар. Кумма тарырын чиң каргы батыры аннан нартатын камсаба кыны иңиннерен баран Ыттыргар келен бочагы ысы баркалары көннөр төтө ыттар алыктарын берилди. Сен эле ыттар туран кенеге келетилер, ыран быстыбыт ыттар ыйыластылар, кутуруктарына ойнотулар. Саты кии ситен келле. Кая кумма же от чугаанын билибет ту. Шок атча. Отто бу деке ханна кана нере иччитек же бар диен диретлерди. Бири эн кепсир жең. Бихини ден кумма эбен кеди коруйдан баран нарта келен олорон табактарта. Туох тирин болла эвен кири дөвөппүнө. Бүйүнү, бүйүнү, бар дибин. Ото ол жен ыракту. Шугаш далбу улун барышта. Бей доғар эмге эвен кирен бардын ди, сақылы ет. Атебин ди, үш барышта. Же чуга абып бүт ди. Далбу, далбу, үш барышта. Эн товарыш Орлосов колынык були. Ол туғы колык були ден. Аргыта ишерт. Сөп дейдақ бітіне ехек біт дейді орлосы фыц сағын жаңын ұстан нарты қырат қатғыр өйінін иттені ғытты. Сылайын ұтықтан миннегес миннегестік жайталады. Че бар яққа? Онны мен қома бұғын, абашыл бәк, коруптақ кеші шыл жар. Кімді онны қомат, арайын коммуниш, башыби конун. Дейді кумма қамсатын әбен соппайды. Әйгінді абашы шы. Конуом даган удугор ол иччедеги чия туга баатысы милди бүтүү көрүөкпүт. Че бен көрөр отто мен ташыжо, ташыжо рак конуом куттанабын. Хиту куддук хыннанан табактардан кепсеппектен олору түһөн баран туран аа жуайынна атылар. Орлосов халаматтан индигирге Алла якага баран иер. Кени Аллара халамага милиция начальнигинен үлөлүр Алла якага сулууспатын наадатыгар барар. Кені алағы туындаратығыр абағылағы үтчіта жия барын істереті. Ол жені бір түрдөғыда ахан ер нұтча жоны эспедискейдер тұппыттыр. Кенлер барықтырыттың ұла үтчітек тұрбыт. Үала суақ сірге тұрар болан ахан ер жон барыты тоқтан чайдан қонан ахар сіребіт. Бұ кәндікі сыл ұстата ол жияға үлі ғыджар абағыл оқсуй бұттен сұрақ тарғанда. Ол кейіні түйін ұтуясыттығына абағы ұрынтан атағыттан соған түйәрбіт. Бу кехини уатта кардаганан брагаттабыт. Оттон сорого түйүнү буга оюн болан кырын утуп батак деген кепсен делегей. Ону таханын ол жия коруп, мас кирие семье иди көстөлдөрү. Онун ити жияга бытча кехи коммат болбут. Арай улахан бургага баттаппыт жон кирин түһеллеребит. Ол конобут деген өлөрдүү куттанан атак балай баран өлүтели сыгар төбөлтелере эмие бар. Олихин Аллара калыма рифкоун бриседетелер кытаатын ити жени көрүн истен ахар диен Орлосовка этен ыппыта. Бу саңа була сатагар турар кемигер. Тыгынчы 1903 сыл кыгын эте. Кылас өстөгө таңара абаахы туунун сымы сехенне таргатан караңа
кенен жон санаатын бул куяр. Онон орлуусу бити жияга конон ахыр санаана кыяр. Ыттары билле түргетээтилер. Караңага жүкөбүл уота үс сырдык субурга уот быыс болан телимни жиримни оньур. Тейчи согуз кырдал үрдүгөр корубуята суок улахан ампар жээ карарда. Ыттар ыйылы-ыйылы каары кэһэн ойоккалаан жээ деки жулустулар кумма хаңа сатаганан нартага тобуктан дугаттан туттуган туран уңа атаганан уана тарырынан тормастан нартаны токтотон орлусов күттө. Орлусов эмне балачча каалбыт. Суһаллык кааман сырбалжытар каарга батыллар чугаатан. Чен начальник каллибит диэн баран кумма чугас барыйар жээ деки ыйан кэбисте. Орлосов эми балачча каалбыт. Суһаллык кааман кэлэн Будёновкатын устан көлөһүннээх сүүһүн имеринне үэһэ тыынна жээне дууласта. Батчулахан жээ ыраах согруу дойдуттан бухар муус куярга кэлэн мунан тулаайахсыйан уоту күэһэ муллан чоңкуйо тоҥон турара туун багас муодутай курухай. Орлосов ыраах дойдутун таатта үрэгэ төрөөбүт сайылыгын кысты кампар жээтин санаан кэлде. Бу сери укканы тебен орлосов эдер ого бэйэтэ жадаңы үлэхэт хамначы джон иннигар оқсухан комсомол кэккетигер киирэн саңа тагар турэн эрэр эмекини бэйэтін курдук эдер советскай былаха лоқтоха бу ыраах туундарага кэлэн сырыттага. Ама бу иччитэх жээттэн куттанаха жымдуу диэн класс өстөөгө ыппыт ускахталыгар эринэн. Ол эрэри бу жээти уота суох дойдуга үс түөт костаах жээ улахан да буолан көстөөр туундара уруккутун курдук лүмкүк караңа жүкээбил уота мулла сыыха сыыха тымныы күө көңүлөн сандаарар ихиллээбит курдукуу чумпу арай ыттар ыйылахаллар кумма сүтөллөр балачыыр саҥата суох турдулар онтон мен шаманна шугас хонум ол томтор кэтаган диэт кумма нартатын сабытын сүөрэн барда Орлоса бэгэдин кэтте таба хуурунан тартта. Оттон мин жия хонуам. Катэн мигин кэтте бигге хонус куттанама. Тоқ таму касты оға абаха суах. Ачо ача бэн кон. Абаша элбэх шугун конру суға. Ден кумма болумата. Шуга сураша бар онну хону. Ол тамтар кэтэ гарит. Тунгун нём маккамы. Шугас. Чача бар сасыда булгу калер. Мин жия хонуам. Чагыл утуяр мөхөкпүн ыхыктаах чымыдаамын ага дииди орлосов сыахаттан биддиэпкетин ылан сандыгар илинне чымыдаанын ахан куммаага бир суотка арыгыны берде утуяр таңаһын кыбынна ит арыгыны ис сасыда эдде келер шөп же ошоктаах дииле же шөрөөн абаашы баары булу куттаама доор куттаама диэн орлосов сабасаңарда бииги большевиктер абааны да таңарыны да тегайбеппит ите барыта баай албына Кумма ураага аста орлосов жега тиен чымыданын утуяр таңаһын сагынньагын кирилеске кааларын баран бүрүхөнө суох калкыңна сааныхан жега кийде исписке матта түөрт костоо жээ аан коху тыры коско тимир охок көстөр орон остуул элемтелери тураллар уңа кос түгагар төрдүс кос ахага сааны караарар жээ ихе тымныы эркин куул бүрүхөөннээк түндүктер араамылара кырырбыттар имним Орлосо писписке мотомата бары коху керия хаамта, охокто кос икки аңы телеллен ахаллар каптахан ана ахагас. Муастаа хаар диппит. Түгөк кос икки чарас каптахан калканна хааны сабыылаа. Атын коста бары кураанактар. Бел хаар диппет эбит. Уңы түгөк коско эрге буор холумтан кырыран турар. Үйелехе бүтей. Манемия ким бүлән кебиспите ди саны саны орлосоп сабылак өлеге одулас бактаты онтон испискете умуллан кыхылгалаг жыллар быт кыжыгыран кыйданна кыхыллыгыра булакка кыттыхактан хегиңден оргуй кеңинен лыллы аан коско тагыста эми исписке уматан массыгын комуйдо ол хыджан токтон хиллен көрдөгөнү жээхе уучумпу арай камсаатагына бээтин таңаха суугунур сүрөгө күүскө тебен битигер агыяк массыгын комуен аан кохутары коскомуста үтүү эдер ыччаттар үмөрүһэн сылжаммыт үлэхиттир жоннору үчүгэйге тиэрдеэҥ диэн ыллы-ыллы тахсан чымыдаанын утуяр таңаһын эҥен киллерде чымыдаанын ахан чүмэчи ылан уматынна онтон мантан мас сыыһын хомуйан кумаагынан көөжүтэн тимир охогун отунна таажы тахсан чааньыгар каары симэн киллерен чэй өрүннэ субу-субу ыһиллир да туахта тыа суус ыһиллибэт ол эрээри караға ага саан танарахпат сүрөгө бүтэйди күүскетебер
Баран урхага хоммоккомун дии санаат онтон. Эй, белсериге хаджыбытым. Сахыл сыгыл бөтөгүм. Пепелеву эхиспитим. Аны манды келен иччитак жиетте куттанан бардым ди. Коммунист куттаны суктак. Бу иччитак жиегат тоо бар булун сөбүй. Орлосуп турган костору керее хаамта тымны чумпу. Арай уот умаян лачыгырыр, турба куугунур, чааникка хаар уллан сырылыр. Орлосо кохогор төндөн мас сыын тобогунан уотун көжүттө. Мас көрдүү каар келдере тахаржы тагыста. Караңа халлаңа өлбөркө сулустар, уу түгө ар түспүт көмүс монеты кылбаһаллар, жүкөбү уота сырдык күйөк кыхыл үңүнөн күлүмнүү ойнур. Туундар эмне имним, кумма олтом тиркетагар урага тиген чей үрөн сепселден ордога, ыттара сыңнан нактара. Орлосо Батыстан тахнан чара саппыян кобурага кистиян уктага жербестилетинен эргим ургум көрдө устанын себигер угунна. Абаахлара диен суга бит болбатту. Ол хинде чита жия туох келеди саны саны орлосов жени эргия хаман каары хаян. Массыгын комуйда бергехетгер каары бахан келлерен чаанигер кутта. Ол курдук чай өрүнен келеп сылдынан остолголорон сыя бая ахата. Жейхе уучумпу туохта билибет. Ахан бүтөн уутугар мас бараган биерин баран түндүк анныгар туророну окаттыгар сохана кылан онно утуярды оңохунна. Бу кемге серге хоско туугаре лүгүр гына тыхата. Орлосуп сохоюн тутан олорор сыттыгын хыктан кебисте. Сүрөгө мөгүстө. Турак кирен чүмешитин кабандылан уңалитигер пинтепетин кыбынан костор өссү бийде чинчиен көрдө туокту билибет. Эй, жия андыгар мусту сирду делби барар быхылар дифсынан уоскуен кохогор төнүнне. Кохунанын сабан охогор массыга бараган бара биерин баран чүмешитин остолго уран саатын оронун ухугор өйөндөрүн телегрекатын темеган сүйөрен эддагына анара хоско туугара лүң гана суулан түстө төкөнүйтө. Орлосуп сүрөгө бар гана түстө. Саатын кабан алаат костугаган деки икки саанга ыстанна. Анара хоско туугара төкөнүгөр суугунуур онтон эмиске катан багай кагыдуурайды. Хе-хе-хей! Орлосуп куягада күйдө. Илийте салыбырас болла саатын сомугун туруран кажыгыратта кийрер аны дууластай. Имним. Эмиске аан икки аңы телелле түстө. Чүмөчү уота сибириңнеэте умулла хыста. Аан коско туугара караарар барыңныр, онтон сирге тиер ухун кара таңас бирөөнүнө кара коруоп ага саанынан тыыха ууха суок долгул жүгөн кирен херебит. Орулусап куттанан аандики жулуруйда уңого боско бардар да сымыхаган быха тыран бабыгы түйөн баран дуктурге дуктурге бүгүлээте. Кихи боллор гын серен ыттым коруоп аа жоо долгул жүгөн токтото. Ха-ха-ха-ха деген кээ куягаты күйрүяк сахы каратчы күлө-күлө кемере короп каппаган өрөсүгөр олордо каппак сирге талыгыр гыны түстө. Ухун карар баакылаак каармаган седак баттактаак уңоктак сыбыт куурбут каппыт кубагай сирейдаак катыңыр огоньор короп ийиттен туран үпүрүгүнөн турулуччу көрөн олордо. Орлосуп кылана түстө бинтиекбетин өрөкөтөгөт огоньору бесче субуруччутта. Огоньор коробуттун оюн түстө сирге атаган тыале кирээте бадага масатактаг дуу туяктаакту. Хо-хо-хо, хе-хе-хей диен иңеттен күлән чачыгырата илийтин өрө уунун уңок таксыбыттар бактарын саратта. Күлүгө эркеңге жээрдүгөр барыңнаато орлуса бидинтен ордук куттанна. Жээйхет бүтүннүтө хо-хо-хо, хе-хе-хе диен дуурайда. Орлосап карага карңарталаанылла сүрөгө оюн таксыга курдук мөгүстө кааны ыгыхынна. Кайда кайда багайны бутугуй дии санаата. Саатын сиргелитеэт себиттен бестилейтин ойдон таарда огоньор деки тохулуу тутаат чыыбыхын тардан кебисте. Икки татта. Огоньор катандык ой что диен үйөгүлән чыскыытаат илийтин уумутунан кэннин деки чугуруйдо онтон коруптан иңнен илийтин уумутунан сирге умсабарын түстө. Кустуу мөксө хатта. Орлоса бабжыгырыы түйөт саатын сулбутардан ылан огоньору саалуунан көксүгө сайды. Огоньор сихин тарттарын чиккез гынна тыылаңна амактаата ынчыктаата тиихин кабырынна катыгыр илитинен ырбаагытын уулугун кая тартта умса түйөн налыскынна. Орлуусу бестилетин тупутунан аан коско сүйрен тагыста. Тахаджастан энен өй ылан токтоото ихиллен турда. Жээхе эме чумпу. Охок сыгыныр буураксыта буруу костору тунуен эрер. Чумпу. Орлосуп сүрөгө билдигирес чечеге экейер.
Өрі хиллән турды. Нехигіле бейтін кынан ары үйгос көйді үйе әтін мақтады. Бәсілетін итті. Атағын төбетінен сыбдыян қаман түге қосқа кейді ихиллән турды. Қанды кәрі күйгін хиллер. Өссі чүрейін хиллеті. Аллара мостандығыр жан саңады хиллер. Қолымтан аттыға сыбдыян кәлі қолымтан аллара қыдытынан уот қылайын көстір. Төнкөйін ол қайғасқа құлғаған тіреті. Кейбі білі бәті дей. Милиция ол түйекін құттанматы бәрдін. Иккіті ұтты. Кейбітін сиеті бұғылақ, дейір саңыны хитті. Бейбі кейбі тұтарыны оғанер бұт. Штабс капитаны Раков. Туғары боллаға. Тақсық. Сәттеті ұттылар. Кәбіс дұруып саңын тақсында дейін. Бәстілеп біт оғанергі. Бұяқ бұтын ұлық. Орлосып, әй, сені бейді санат қолымтаны, атағынан тәпті қолымтаны сығырыз күнна, бадаға етчақтағы бұғылақ, иін ана ғылы түсті кірілес көхінні. Бәстелетінен иін ихін тоғылата, көмейін мұғынан бәрінің ұттар, банжы ұттар, гранаттым ұтаталан кәбігем дейін өгіләті, нөріз ғынан иін ихін өңайын көрді. Қойу қары бұтықтақ, мары әргет аңастақ, икке ағамсы бүкі табар жаға көсті олаттығыр, нарығы сөргестен олар-олар өбіт. Кенелер орлысып қағытын істәт өмірен уол ұйын ойын тұрдылар, нара анынын таластылар. Кумма ұрғатығыр тиен чай үрін, ахан сыңынан бұрын ұттаран ахатары тақсан ен, жиеді екіттен тон қаройман үскейі иерін көрін тоқтуаны дуласты. Жүкәбіл ота ұмылдығыт, қаллан қараңа онны әбей бұлыттақ. Арай туындыры болчудын үйеріе қарағары бұ қараңаға қырағатық көрінсі. Кумма жұны көрін модарқаты, өссе сыныяны дуласты. Бастығы ер икке кейі қара бұтықтақтар, қылғы сағыннақтақтар. Үхіс кейі чақчы ұрлосов. Кені икке нікі кейіттен тәйтчі ер, қаңа сөттігер икке саны күбіммұт, ұңғал етігер әме туғары қарарыр. Кумма куттанан ыттарын деги көрен кебисте. Ыттар қары қаған қалашықты ерілі ғыталылар. Нарты үйе сатай беретчі күт жон ерін білен күлгаған чөрімілі түр ұйыламақтыр үтчетін деги көрітәлер. Ураға жуғаған ен икки иннікі кейі тоқтуатылар. Орлоса фураға сопту қаман кәлі ыттар бары туран тыллаңнастылар. Қарғы көлі хейділер. Сұрақтыр үрен марғыстылар. Орлосов телегерейкадан онна батастанынан сулыма қатыр бәхінен сылджар. Туттара қаптыра сыгдам сыйбыт, салары ураха ойоңғығыр өйіндері ұрда, илитігер тутахыр жер бәстілетін қоңы ұрғынна. Жа кумма көрін кәбіс, абағылара қалдым. Кумма күнілерттін онша қамы сірге тоқтауы жон дегі көрі түсті. Иккен үшгөй кылғас таба сағын яқтақтар, күру мұлақтар, чомпай бірге әләқтар. Олар әрі бұдойдығы ұрды білді бәтақ жон. Абағыға мия марынна баттар. Чақчы жон жонынан арай бұтықтары әрі чиескі. Бұдойды жоны ұғын бұтықтары суық болалар. Үттар итікке кейіні атыңыран үрелілер. Орлоса пағал бұ жонын декі ұяя әтті. Иті банжы үттар ішчетақ жиен күшіған кәңетен онны жиеленен үз болан олар бұттар. Бейдерін Раков офицері алғас үлердім. Үті да простан баран өрі өққа бар әті. Оттан бұ үкке кейі бейдері атырар кейін ұстан. Абы банжы үта үкке әме офицер дома малгин. Үйен аны сайын Америкаға күрәрі оңыстан олар-олдар ебіт. Түхе әме матаға түйләғі қағамыттар. Қанды көрі Джон Кларк дейін американская тұғыт бұлырын қалымаға кәлі ғыджан әхи үлт сайын кәлін алығы үрек төрдіттен күнлері тиен барығық бол бұд. Оны күйті тары еті ұттар, манна абағы болын жұны күтту тыл өз тарғат олар бұдтар. Күнлері бігігі суғалық паралитарскай сұққа әлджа тұттарғық бұд. Че онын қонын әгістымық, қомынан барақ суық. Иті күрді қалыма милиционері Орлосов сирджиті күмманны күтті, икі ажырға күрюяқ банжеті тұтан, түйінна күні бұға суғыл сындалғанна ғайына яннан, ендігір үрістерді нәғи яр сәлініға тейбіттірі. Кәлін жа күскәйгі революционный трибунал суд селестейлен білбіті мандық бол бұд. Қалыматтын күрәбіт үсірін банжы ұтмучы офицердіра, әлбі қыл көмі түйләғі табары нехеленеттен советскай факторияларттан, мағынларттан талан, уаран, қалан баран, гражданскай сирек әмігер көмілі суық ұрыс бойду келер американскай шқуны, жоның күйтен Америкаға, Японияға күрәрі, Аллағы өріскі бұлыр экспедиция қалар бұтылыған ампар жетігер сахан кыстабыттар. Кыллар кыйбыт халымаларыттан бу Аллаһы
Аллахы рүстөр дүгер бир эме советская была сүлэхэтэ милиционер, ГПУ кэхэтэ Аллахы халан ерин хиттэхтэрэнэ джиэ боппол жэтэн кэнгэтэн оңыстубыт аргахтэргэр сахар, кэлбэк кэнэлэр дүй куттур күрэтэрэ биттэр. Казда болу мушынай ампар джиэ хоно хэтан куттанан куотан үлүйэн өлбүттэр. Абахала джиэ охоғын бұруотын чугас талаққа бұргучуэр гэн оңыстан кэбіспиттэр, консерва ас, бурдук, эт, арыда күрюяк банжиттарга Делее үхі. Оттон қорупта оңыр, штабс капитан Раков орлосып үппіт бес ыстал бұл жатын остолға тамныреме бұғарылды бұта. Кумма орлосып ішчіте жиға кәліяқтарын ненеңі түйін қомы тұялларығар, нұучы өрің офицердің күтті кексиле ақсаспыт саха банжыт кейі бар үхі. Кені орлосып бінтепетін батуронларын бұл жаларын ұстан бұрақтырын атчатан кумағының бүйлен кәбіспет. Иті Раков ұтығыттан ытыллыбыт бул жаны тамныгга куттас конуга жону өлөрдүү куттуура салынныра үһү. Итинтен ыла аян жону алыгайдагы итчите ампардияга үгүстүк конон өрөөн аһаллары да бир да кээ абааны көрбүтэ биллибет. Келин ити жыяга урускай уусия холкуугун балыксыттара келен олоксуйбуттара.